tiempo. Oh, sí, claro que lo sé, viejo amigo. No temas, nuestra tradicional locura alimentaria de medianoche está por comenzar. Huevos de araña revueltos y colas de comadrejas, mis platillos favoritos. Eso solo me llenó una muela. Oh, ¿todavía estás hambriento, granuja? Hola, Rex. ¿Qué debe hacer una cabra gigante para obtener una comida decente por aquí? ¿Comerse un pueblo entero? ¿Ah? Oh, esto es lo que yo llamo comida con temperamento. Rex, no, mis preciados frijoles saltarines de Java. No te quites tu delantal de laboratorio, viejo amigo. Solo se trata de... ¿Qué sucede? Esto no está nada bueno. Oh, justo lo que temía. Los frijoles se han agitado más de lo normal con los jugos gástricos de tu cuarto. Perdón, 1, 2, 3... Digo, tu tercer estómago. ¡Ay, cuidado! No puedo ver, estoy ciego. Llanoso, sácame esas cosas del estómago antes de que pierda mi almuerzo, mi cena y mi desayuno del martes pasado. Abre la boca, Rex. ¡Qué alivio! Sí, bueno, gracias. Verás, la armonía precisa de las consonantes al unirse con las... ¡Ay! ¡Ay! Creo que estás experimentando un caso agudo de hipóplus estreptomaníaco, o en otras palabras, un típico caso de hipo común y corriente. Por favor, resérvate tu diagnóstico. No hay absolutamente nada común en mi personalidad o en mi... ¡Ay! Oh, sí, mucho mejor. ¿Qué pasa? Mi cabeza me da vueltas. Espero que Rex se sienta mucho mejor. No te preocupes, te estás relajando con uno de sus delicados baños de lava. Esto será terapéutico. ¡Ay, no! ¡Cuidado! ¿Qué es esto? ¡Cuidado ya! ¡Wow! Esto no se ve bien. Creo que no deberíamos menospreciar el problema de Rex. ¡Eso me parece grandioso! ¿Qué tal si se lo quitamos como siempre lo hemos hecho? ¡Asustándolo! ¿Asustándolo? ¡Qué idea tan tonta! Sí. Estoy asustado. Ya, cariño, tú no puedes asustar a un monstruo. Nosotros somos los que asustamos, no los asustados. Lo que necesitamos son curas especiales garantizadas para monstruos. Antes de que esta lagartija de 2 toneladas incendie el cobertizo y a nosotros. Quiero suponer que esta será una agradable sonata. No, es recomendado por los gurúes de todo el mundo. Hola, bienvenidos a Estoy Muy Bien. Si tienes hipo, hay 7 modos efectivos para detener esa pelota de fuego a punto de estallar dentro de tu interior. Puedes escucharlo al volumen que tú quieras cuando estés listo. Amigo, no lo tomes como algo personal. No es nada personal. No.
Oh, en serio, Urrácula, ¿en alguna ocasión has tenido una que otra idea? Usa tu intelecto plumífero insensible, pero esta vez no puedes equivocarte. ¡Silencio! Si ha servido a los vampiros durante siglos, servirá también para ti. Ahora, relájate. ¿Qué harás? ¿Relajarme? Estoy colgado boca abajo de la viga de un establo. Solamente se trata de consumir todo el oxígeno. Inhala profundamente. Exhala. Inhala profundamente. Y exhala. Oh, esto no me pasa. Oh. Tu cura para el rey es un fraude. Reinita, ¿dónde estás? Necesitamos tu ayuda. ¡Oh, cielo santo! ¿De qué se trata? Estaba disfrutando de una mozzarella ahumada. Se trata de Rex. Él tiene... Oh, no digas más. Oh, este no es momento para uno de tus ineficaces tratamientos de belleza, Cleovaca. Además, mírame, no puedes mejorar lo que ya es perfecto. Cariño, la medicina egipcia ha curado el hipo durante muchas dinastías. Observa. Ups, lo siento, viejo amigo, salí a dar un corto paseo. ¡Ahí viene! ¡Ay, ay, ay! ¿Tiene alguna otra idea, Su Alteza? Cariño, estamos desesperados. Necesitamos que te pongas en contacto con... ¿Cómo se llaman? ¿Los poderes superiores de los zombies? Sí, eso suena bien. ¡Cielos! No lo sé. Esto es solo para emergencias. Bueno, tal vez esto lo amerite. Chicos, tratar con los mortales es bastante difícil hoy en día. Por favor, ayúdanos, gran maestro. Tus deseos son órdenes para mí, oh mortal. Oh, qué apropiado. Un alfiler para un tonto. Escucho y obedezco, oh gran maestro zombie. Bueno, parece que esto funcionó. ¿Quién desea una bebida helada? Me estoy quemando. ¡Cielo! ¡Arriba! ¡Ay! Su condición es peor de lo esperada. Voy a entrar. ¿Quieres decir? ¿Sí han escuchado hablar de la microcirugía? Bueno, esto será una microcirugía. ¡Microbio a bordo! Debemos estabilizar sus adenoides y no tenemos mucho tiempo. Doctor, ¿qué opina de anestesiarlo? ¡Leven anclas! ¡Ay, estoy todo mojado! Ay, ¿qué está sucediendo? ¿Qué pasa? ¡A estribor! ¡A estribor! ¡A estribor! Señor Cristian, defiéndase. ¡Arrasarnos! ¡Aquí voy! ¡Vamos! Ay, el hipo está curado, pero ese epiglotis tal vez permanezca reticulado durante los siguientes 3 días. No quiero decir, se los dije, pero a veces los métodos antiguos funcionan mejor. Pero díganme qué vamos a hacer mientras Rex recobra su voz. Disfrutar de la paz y tranquilidad, por supuesto. ¿No es cierto, Rex?